بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Saimin dan saimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saat ini sudah berada pada sepertiga kedua dari bulan suci Ramadan. Semoga sepertiga pertama yang telah kita lalui Bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala amal ibadah kita tidak sia-sia dan insyaallah akan menjadi bekal kita kelak di akhirat nanti. Dan kita juga berharap semoga sepertiga kedua dan sepertiga terakhir yang akan kita lalui itu lebih baik daripada sepertiga yang awal sehingga kita meraih puasa yang sempurna, puasa yang lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Saimin dan saimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Tasaharu fa inna sahur barakah." Rasulullah berkata, "Sahurlah kalian." Karena sesungguhnya di dalam sahur itu terdapat sebuah keberkahan. Berkah mempunyai arti ziyadatul khair. Bertambahnya kebaikan, bertambahnya manfaat. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kesempatan lain juga mengatakan bahwasanya sahur merupakan pembeda antara puasa kita dengan puasanya orang Yahudi dan Nasrani. Begitu pentingnya sahur sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam banyak hadis sering mengulang-ulang tentang sahur tersebut. Lalu apakah keberkahan yang bisa kita peroleh ketika kita melaksanakan sahur, apakah cukup dengan makan dan minum saja? Ya, kemudian kita bercengkrama dengan keluarga, lalu menunggu azan dengan hal-hal yang biasa-biasa eh, saja, atau banyak amalan-amalan yang se yang seharusnya kita laksanakan sembari menunggu masuknya azan subuh. Nah, yang dimaksud keberkahan di sini. kebaikan-kebaikan yang Allah berikan kepada kita di saat sahur bisa kita lihat keterangannya di dalam Al-Qur'an dan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keberkahan pertama yang hendaknya tidak kita lewatkan di waktu sahur yaitu memperbanyak membaca kalimat istighfar. Di dalam Al-Qur'an surah Az-Zariyat Al ayat 18 Allah Subhanahu wa taala berfirman wabil ashari hum yastaghfirun. Dan pada waktu sahur mereka orang-orang yang bertakwa calon penghuni surga senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang ciri-ciri orang bertakwa yang kelak akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ya, salah satu ciri dari orang-orang bertakwa tersebut adalah senantiasa beristighfar atau memperbanyak kalimat istighfar di waktu sahur. Nah, kemudian dalil lain yang menyatakan bahwasanya istighfar merupakan kalimat yang harus kita senantiasa ucapkan di waktu sahur bisa kita lihat dalam surah Ali Imran آية 17 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار صدق الله العظيم دي دالم سرحيني Al Imran ayat 17 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasanya di antara hamba-hamba Allah ada hamba yang bergelar sebagai ibad. Al ibad dalam Al-Qur'an sering Allah gunakan untuk menunjukkan hamba-hambanya yang betul-betul ikhlas dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Al-ibad juga dijadikan sebagai gelar bagi orang-orang yang tidak akan ditipu atau orang-orang yang tidak akan tergoda oleh syaitan. Ketika syaitan berjanji di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala akan menggoda seluruh anak cucu Adam, mereka mengatakan, Ya Allah kami akan menggoda semua anak cucu Adam sampai hari kiamat. Tapi, apa kata iblis kata iblis illa ibadak minhumul mukhlasin kecuali hamba-hambamu yang ikhlas beribadah kepadamu ya Allah maka dari itu kalimat ibad di dalam Al-Qur'an selalu ditujukan kepada hamba-hamba yang ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala salah satu sifat hamba-hamba yang ikhlas ini adalah senantiasa beristighfar di waktu sahur. Inilah yang dijelaskan dalam surah Ali Imran ayat 17. Maka dari itu, mari kita senantiasa memperbanyak kalimat istighfar di waktu sahur karena ini merupakan sifat orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kalimat istighfar yang senantiasa kita ucapkan ini kita menjadi hamba yang dapat gelar al-ibad hamba yang ikhlas senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala demikian insyaallah pada pertemuan selanjutnya kita akan melanjutkan pembahasan tentang istighfar keutamaan istighfar dan kalimat istighfar yang diajarkan di dalam Al-Qur'an sekian asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh